ddarpariaeth theatr arbenigol a chymunedol I blant a phobl ifanc rhwng 7 a 16 oed dros Ynys Môn I gyd. Mae'n gyfle I blant a phobl ifanc datblygu sgiliau theatr newydd, codi hyder a gwneud lot o ffrindiau newydd. Ers I fi joinio tîm, dwi wedi adladu fy hyder. Dwi'n mor nerfus o flaen gynulleidfa dim mwy. Mae pawb yn ffrind I pawb yma, mae jyst yn lle rili da I fod yn. Os ydych chi'n blentyn, yn berson ifanc, yn riant, neu rhywun sy'n byw yn lleol, mae yna gyfle I wirfoddoli efo Theatr Ieuenctid Môn a mae yna hefyd gyfleoedd I chi ymuno efo ni yn yr hwyl, felly codwch y ffôn am sgwrs.